Тахана Ӏелица цхьана дийнахь болх бийр бу, шуна Ӏелаца муха болх богуьйтуш. Ӏела действительно къамел доцуш, хаза нехан санна дика боьлху ву. Иштта болх бу кху газик тӀехь бу, болх бац. Аллаху акбар. И лес хьалаяккхар бахьана хӀун ду, и машен ас лекха тӀе ца яьккхича, хӀо тӀехьа вес йоккха йолуш передок и а ло цунна. Цундела и а ца ялийта йоккхуш ю и хьала. И айа еш некъа опасно ду. О, иштта дӀа а къевлина ваха веза. ДӀа ца къевлаш ву, дӀа охьавужур ю. Иштта. Стаг лазор ву, машен лазор ю. Кассир галваьлла, цо тхаьш баргона ял, баргона дӀавохуьйтуш ву, а на самом деле дарбан хи тӀе воху веш хилла. Аднигара штраф тур ю вайша. 30 уже есть.